Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Үтүө күн ыалдьыттара диэн биэриибитин салгыыбыт. Бүгүн биһиги эһиэхэ анаан таһаарыахпыт тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр анаан. Дьэ бу манна туу көрүөхпүтүй, билиэхпитий диир буоллаххытынан биһиги бу биэриигэ бэлэмнээтибит. Биһиги оҕолорбут дьиэ кыылын хайдах иитэн, харайан олороллорун билсиэхпит. Дьонун доҕоттор билигин бардыбыт Кэрээкиттэр дьиэ кэргэттэригэр. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Семен Митрофанович Васильев аатынан Чернышевскай уопсай үөрэхтээһин орто оскуолатын бастакы кылаас үөрэнээччитэ Айсена Корякина буолар. Дьэ мин бүгүн Айсенаҕа кэлэн турабын, көрөргүт курдук кини доҕотторо бу биһи аттыбытыгар бааллар. Айсенаттан ыйытыахпын баҕарабын, эн ханнык кыыллары сөбүлээн иитэҕиний? Ежигы, черепаханы, кролигы, животныйдары. Молодец. Животнойдары уопсайынан Айсена наһаа сөбүлүүр эбит дьэрэ бу. Билигин биһиги көрүөхпүтүн баҕарабыт. Манна чарпаакы ыһытар бу. Үчүгэй баай чарпаакы ыһытар. Бу чарпаакыҥ аата ким диэн Айсена? Чубураска. Чубураска диэн ааттаах эбит. Оҕом Черепахата доҕоро Чебурашка. Кини тугу сөбүлээн сиирий? Сиикэй этэ. Сиикэй этэ хаамыһы бүлүүрэ да? Төһө бэрээдэктээх Чебурашканый бу? Хаамар. Уонна? Хаамар. Хааман ууга сылдьан хааман эрэ, хаамар эрэ да. Оттон бу уутун төһө элбэхтик уларытаҕыный? Уларытааччыгыт тун? Ол аата кини ыраас ууга сылдьан сөбүлүүр да? Һээп. Кини Айсена доҕоро Чебурашка диэн ааттаах чарпаакы ууга сылдьарын уонна ыраас ууга сылдьарын сөбүлүүр эбит. Дьэ оттон бу диэки наһаа үчүгэй ежик турар. Ежикпытын көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Айсена биһикки бу диэки бардыбыт. Дьэ бу ежигиҥ ааттаах да Айсена? Туох? Ежигин ааттыыр эбит. Ежигиҥ тугу сиирий? Тугу аһатаҕына ежикка? Тууһа уох эти. Тууһа уох эти сиир. Уонна? Уонна тугу сиирий? Куоска аһылыгын. Куоска аһылыгын сөбүлээн сиирдэ. Дьикти эбит, мин хатаһаҥа иһиттим. Дьэ төһө бэрээдэктээҕий бу ежигиҥ эйиэнэ? Сүүрэр колесотугар, сарсыарда утуйар. Онтон ити инньэтэ кытаанах тут, бу инньэтэ холоро билигин сымнаас имэрийээччигин тиэн ежиккин? Кыратык. Кыратык да. Кини кыһырдаанан инньэти маннык туруоран кэбиһэр да. Ээ, хантан ылбыккыный бу ежигин? Ким бэлэхтээбитэ эбэтэр эйиэхэ? Настяҕа бэлэхтээбиттэрэ. Онтон бу черепахабытын? Миэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Эйиэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Черепаханы илиигэ ылыахха сөптүн? Айсена биһикки уже таһырдьа таххан турабыт. Дьэ билигин манна сүрдээх элбэх кролик баар эбит. Мин көрдөхпүнэ уонча баар быһыылаах. Айсена бу киирдэ киирээт доҕоттон уже аһаппытынан барда. Сүрдээҕин билэллэр эбит бу кроликтар. Сразу Айсенаны билэннэр үөрүү-көтүү бөҕө буолбут курдуктар. Айсена, дьэ кроликтарыҥ тугу сииллэр иһиннэ? Отто, от. Аха. Карби... Комбикорм. Карбикорм. Аха. Уонна хаппыыстайын сэбирдээн сииллэрэ буолуо дии. Оттору үчүгэйдик сииллэр. Сииллэр. Уонна оту. Оту. Кроликтар хаамый сөбүлүүр кролигы манна ханна баары? Көрдөр эрэ. Ханнык кролигы сөбүлүүгүнүй? Бу Ээ, бу ол иһин баарыҥаттан киирэн кинини аһатар. Айсена, бу көрүҥэр оҕолор наһаа интэриэһинэй өҥнөөх кроликтар. Бары өҥнөрө хатыламмат курдук да хайдах тус-туһунан. Бу эмиэ баар, бу олох куобах курдук баара биир мах-маҥан уонна хайдах эрэ розовай. Бу кинилэргэ, бу киниэхэ оҕо бааллар. Оҕолоох да. Дьэ эрэ бу маамалара сытар эбит өссө оҕолоох. Оҕото биһиэхэ атаххан көстөрө эбитэ дуу? Аа, оҕотун көҥөнөн көрдөрбөт эбит. Бу манна сыталлар уонна бу үчүгэй баҕайы өҥнөөх куобах куобахтар диэх кроликтар. Аа, бары мин бу хайын эмиэ кэлэммин манна сиэннэрбин кэлэн көрдөрөн барбытым Ульяна Прокопьевнаҕа. Кини буолланан наһаа үчүгүйдүк оҕолорун дьарыктыыр эбит. сиэннэрин барыларыгар анаан кэбиһэр кролиги. Дьэ оҕолор сайыны быһа кинилэри бодьуустаһан, аһатан, көрөн, ыраастаан дьарык гыналлар эбит. Онон бу механикпар олох дьиэ кыыла диэн оҕолорго сүрдээх наадалаах үчүгэй дьарык эбит диэн санаатым. Так, Ульяна Прокопьевнаттан билигин аҕыйах тылы ыйытыам. Наһаа үчүгэй кыыллары көрдүбүт, уонна наһаа сөхтүбүт бу эн холобура бу элбэх баҕайы бу кролиги иитэн турар эбиккин. Маны эн холобура именно сиэннэрбин дьарык гынаары ииттим. Бу хас сыл буола манна дьарыктаммыт? Уонтан тахса сыл буолла. Уонтан тахса сыл буолла. Сайын аайы итинник гынабын оҕолорбор. Барыларыгар эрээттиибин. Биирдии киһи уонна бастаан ыйыыбыт уонна күһүн эмиэ ыйыыбыт. Бу элбэхтик аһаппыт, аҕыйахтык аһаппыт. Улаат үлэлээбит, үлэлээбэтэх диэн. Ити баар бээлэрин дьиэ кэргэннэрэ дьаха өссө били урукку курдук социалистическай күрэхтэһии буолар эбит дии. Аликтары ииттиҥ. Вот, бары Айсенаны истэбит уонна эһиил биһиги Чинэкэбитигэр элбэх-элбэх кроликтар баар буолуохтара. Биһиги иккис ыалдьыппытынан буолар Прокопий Михайлов. Проняттан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу көрөргүт курдук биһиги Чинэкэҕэ Михайловтар коза иитинэн дьарыктаналлар. Бу манна билигин биэс коза сылдьар. Проня хас сыллаахтан биһиги төһө өр ииттигит козалары? Уончака сыл буолар. Уончака сыл буолла. Үүттэрин төһө сөбүлүүгүнүй бэйэҥ? Сөбүлээн витаминнээх. Вот. Витаминнээх бу коза үүтэ кырдьыга дьахай диетическэй үүт буолар. Мин бэйэм эмиэ уоттуттан заказтаан үүт иһэ сылдьыбытым быйыл сайын. Уоннаттан тугу ордук сөбүлээн сииллэри бу козалар көрөргө уопсайынан төһө уустук? Көрөргө чэпчэки, оҕуруот аһын ордук сөбүлүүллэр. Уонна от иһин сииллэр. Хайын үксэ мэччиэ сылдьар буоллахтара, дьон күөх оту сиэллэр. Оттон оҕолоро хас буоларый? Төрөтөхтөрүнэ? Хороҕор икки буолар, хороҕор биир буолар. Икки чөкө оҕус буолар эбит дии. Ити улахан коза оҕолото атыыр буоллаҕа дии. Улах. Уонна наһаа үчүгэй ыҥырдаххытынан ити кэлэллэр эбит дии. Биһиги манна уста кэбиппитигэр наһаа үчүгэй саҥаран ыҥырбыттарыгар сүүрэн кэллилэр бары. Билигин дьиэлээх хаһаайыттан Александр Михайловтан ыйытыахпын баҕарабын. Александр, бу дьон эһиги коза бөҕөнү ииттэҥҥит, үксүн үүт гынаары ииттэҕит да? Ото оннук курдук. Тиэтигэр эмиэ хайыахпыт. Быйыл оттоһоҥ идэһэлэннэмини турук. Били бастаан ииттииппитин бартын ыттар тутаттаан кээстик. Ити атыырбыт эрэ тыыннаах хаалбыт этэ. Онно онно бу мантааҕа кыра оҕо этэ. Иһэттэмнээххэ ньирэйдэри батыһан марааммыт этэ. Ол уһун инньэ гынан тыыннаах хаалан. Онтон бу атаак бу балаҕаччыттан эмиэ однополчанин баа балаҕаччыга. Ол биэртэлээбит эмиэ. Бу холобура курдук хорохторум уостаахтар, хорохторум уостар бу икки араас боруода быһылаахтар. Оннук курдук араас боруодалар холбоһоннор. Ата бу оҕолоро бу маҥан оҕото сылдьар, бу маҥан. Ээ бу маҥан маҥан. Ылыннарааҥҥа. Онтон бу Бүлүүттэн тахсыбыт оҕо сылдьар. Атаак паапата ити, паапата били киирэн туһалаабытын иһин онно биэрэн ыыппыттара. Кэлин оҕоломмутугар онно биэртэрэ. Э, бу онно түгэнинэн туһанаммыт биһиги Александр Прокопьевичка махтаныахпытын баҕарабыт. Бу сотору буолаары турар кэлэр нэдиэлэҕэ. Ол аата ийэ күнүгэр биһиэхэ лотерея буолуоҕа, биһи далбар хотуттарбытыгар, дьиэ хаһаайыттарбытыгар анаан. Оннуттан супер приһи бу биир казаны Михайловтар дьиэ кэргэттэр биһиэхэ бэлэх ууннулар. Онон биһи түгэнэн туһанан Александр Прокопьевичка уонна Прасковьяҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна Александр оттон дьоҥҥо эһэргэр бэйэҥ тугу сүбэлиэҥ этэ бу казаҕа? Ото дьигинэн казаны көрүүлээх, хайыҥҥа өттүгэр ити көрүүлээх барыта Кинилэр босхо сылдьыбатахтарына аны үүт биэрэр кыахтара суох, босхо сырыттахтарына аны соседтар оҕуруоттара киирэн хордууллар. Ол барыта хааччах хайда эрэ эриэхэбэй бакынама кыһыҥҥы өттүгэрин көрүүтэ үчүгэй. Ол гынан айын курдук хайаабаттан. Алыс элбэх ууну испэттэр, кыра баҕайы уулууллар. Отторо эмиэ оннук. Кэмчи. Аа, кэмчи. Бу лотерея биэрэр казан бу турар. Бу тыһы каза хомуолай муоһа уох. Итинник специально ыҥырдаххына инник ыҥырыллыахтаах тыҥырарга. Вот бэйэм Бэйэҥ үөрэппит. Аа, атын тирэһинэ баан иһиттим. Тэбис-тэҥҥэ ыҥыран бараллар эбит уонна казалары. Тыта аһылык көрдөөрү. Мантык бар ыҥыртыгын олуһун. Хайын үчүгэй ити. Тахсар итинник бибигирээтим даҕаны. Хантан хантан мэҥири-мэҥири сүүрэн кэлэллэр. Онон хааччылаан кэлэҕин. Онон үүттэрин дьигинэн үчүгэй, балтарааны биэрэллэр холобура. Мин хатта иһин атыылыы иһин сылдьыбытым манна. Баһайын. 500 түүн килэлээх. 0,5 киилэннэн иһин атыылатылаабытым. Иһин дьон олор үчүгэй дииллэр. Туһалаах. Дьон дэлби ииттэрэ буолларыттан дьигинэн Киһи улахан сүөһүттэн аккаастанаммыт дьон сылгы оннуга маннык ииттиэтилэр бу дьигинэ. Үчүгэй, мантыкайан аны үчүгэйдик көрдөххө аһыгар экономичнай, аны төрүүрүгэр холобура иккини төрүүр. Дьэ стандарт иккини төрүүллэр. Онто ол бу туҥуйдар иһин биири төрүүллэр били бастакы төрөөһүннэригэр. Онто ол үчүгэй казалар ол үстүү оҕону төрүүр. Онтукайын дьонтон бэйэтэ ити сылдьаллар. Ити бу хаас төрөөбүттэрин ити буолаллар итиччэ. Пай дэһэбитэ. Так, Александр Прокопьевичка дьэ өссө тугун махтанабы бу биэриибитигэр кыттыбыккар, биһиэхэ баайдаргын көрдөрбүккэр уонна этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Махтал эһиэхэ махтал. Салгыы баран иһэн биһиги Виктория Колесоваҕа ыалдьыттыы кэллибит. Көрдөххүтүнэн дьэ бу Виктория бэйэтэ наһаа үчүгэй доҕорун көтөҕөн турар. Дьэ бу ытыҥ туһунан баһааста биһиэхэ Вика кэпсээ Ытыҥ аата ким диэний? Мин ытым аата Молли диэн. Бүлүүттэн на добрые руки биэрэбит диэбиттэрэ, ону ылбытым. Мама билэр киһитэ. Отто бу ыттартан хадьар атын баҕайы, уһун баҕайы түүлээх, кулгаҕын уһун баҕайы. Онон кини биһи ыттарбытыттан туох уратылаах эбитий дьэ иитэн иһэр киһиэхэ? Оттон тохчихай. Дьиэҕэ иитиллэр биһиэхэ дьиэбитигэр хаанна дьиэҕэ иитиллибэтэҕит. Дьиэҕэ Боруобаҕа диэн ылбыппыт. Оттон аһыгар хайдаҕый? Аһыгар дьон аһыыр аһын сибиэһэйи эргэрбити сирэр, онно сөбүлүүр аһа окорочка. Ити баар дии. Окорочканы сиэн улаатары оттон биллэн туран алдьархай үчүгэй түүлээх ыйым буолар буоллаҕа дии. Биһиттар бу холобура тугу баҕар сиэх курдуктар. Онтон бу Вика именно ыты диэн сөбүлээн иитэр эбиккин. Тоҕо именно ыты талбыккыный? Ыттанар хадьа элбэх породун тугу иитээччи. Ыттары. Коска, ыт, крыса, черепаха. Аха, барлаттан боруобалаан иһэҕин. Оттон бу холобура бу ыккыттан ураты өссө манна биир ыт сытар дии. Доҕор кэл эрэ. Доҕор диэн ааттаахпыт да. Кып киһичээн ыт оҕото. Кэл эрэ манна доҕор. Буоллаҕына боотурбут оҕото. Ээ, өссө диэ. Да. Бу холобура анаан-минээн иитэр киһи киэн олох бу сыаптыын да атын, иһиттиин да атын бу холобура ыта специальнай иһиттээх. Бу маннык оҕолор ыты ииттэхтэринэн, конечно, кинилэр барыга бары үчүгэйгэ, үтүө буоларга улааталлар. Онон биһиги оттон бу салгыы оҕолорбун маннык бэйэлэрин кыылларын наһаа үчүгэйдик иитэн таһаарыахтарын баҕарабын. Уонна оттон эһиил биһи оҕолорбутугар араас дьиэ кыыллара эрдэ туруохтарын баҕарабыт. Крыса да буоллун, хомяк да буоллун, черепаха, ежик, коза уонна оттон бу дьикти боруода ыт эмиэ баар буоллаҕына туох куһаҕаннаах буолуо өскөтүн оҕо бэйэтэ иитэн, көрөн харайар буоллаҕына.